Otigana nayo na gusuka mutu asorobotironde nigongo kumanya buna umubere bw'omusacha yomo w'emyaka ya igatwa nigo bakogotoka litkolerero asensemo ya Iranda asikagire buna nigabeteka guitokora chinsemo chingao na boigo gutugutwa asensemeyo kwenekia egekoro ekyo no mukonyi bw'omugambi kuru asensemeyo Charles Nyauso asabaga kwera buna nige bikoro bune byo byabere bikoenekigwa asegeka obono kurende umubere bw'omusacha yo nigo bagokoirwa asengendu ya kisi teaching and referral chingaki obotuki bogendete gokorekana muri kito Paulinarius akama na bakagwikirana ase chinsemecho na boigo gotwariganiria oroboti rokobwata kwete no kumiga iga kira tokonya no monda kore tukinyoru gitu kirindaki no bakana koleta gaiga ona tubwate okumia Omusacho yube myaka yegatwani gakageire goitokorwa asenseme ngao no mobero yekoretwa na gotugutwa asayo ikabana muno mari seiteretu agachaka bekuga so rende jengo sabanga bali bande bagoita muntu abandi goito nakora magosa abandi kubichikuria yakisheria korengana no mokonyi bw'omugambi we sublocation iyo ekitari gekore getangani igokorekana asenseme iyo asa iga abantu abira bakoreta babatambu diga singenjere boundary between Nyanguru and Nyakoe una abantu bairana batori wo una abana bagochi school ani bagochi nondochi abantu bachira almost 5 of them bagochi baratusa usibaite gusa chinka kya yagenderete nigo mukageronde bwo boibya bekwa byaramo nabo bisaba nyumba 10 abo bamoira go ikase getaseni kyabanyanyimbo kyanyatiako abanyambo kwati bano mambi ne bizi mani mbibire turangije nyumba tubika system twarigereria bamanye mu muroyo twarangire mu cyema n'iranda twimuka n'ikipiki twanapaka bwa to mubwata atutayise bintabete twabirushiyoro twabitukanye twa mu arrest twa korupe kusto mata bakamwaye twanyore bintu twarare kurusia na biro na twanyora so mu chionde ase bindabegete iro twa bira de mtu akirega ikale twara ko sabanga community policy ya Nyanguru twatana Iranda abantu banyumba 10 turendane tusiro bari vugo manenga kieyo kishara chigo chikora n'abantu ngo nyabare kibase chepona bato chaka kore patro torangando konya abantu baito ne serikali tubwatisi nigo bana banyakenyoro baganire bali bonse bakagwire ko moito musacho yo kubeko byara nabayigo kirirwa egetambukiro kieri chiko wale walimuua bali bamuita batoke batakere bastet. There is no person around to take one's life. Abanyanyimbo kurwa egetaseni kya kitutu centro nigo baika sensemeyo na koiro mubiro onya gusira senkendu ya kisi and teaching referral ase obotukibwa chakigwe Koripoteria egetaseni kya DCTV kurwa sensemo ya Iranda ebunge ya kitutu chache South e county ya Kisii Ncheriata na Polinaris Akama